Kɔn ɛ di naath. Ɛn täämɛ. Jal kɛɛl gɔaa ni jɛn. Mi ci jäl, mi cia duɔɔk lät kɛ gɔaa kɛ duɔɔpdɛ. La tëë consequence ti ŋuan. Duɔɔr mi ca la̱t, mi cia lɛl, cia rial kä yɛn diaal, kä ca la̱t ɛ ɣöö kui̱c. Nɔmɔ la wa̱a̱ tëë kɛ ta̱a̱ mi jiääk. Kɔn ɛ ŋa̱c ni kä nyin kɔn la kɔn ka lät. Kɔn ɛ di cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɔn ɛ di buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Wuni ti bum ni kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti dee pa̱a̱r kɛ kɔn. Kɛ ji̱, kɛn ji̱ Israel kɛ kɛn. Kɛ ɣöö Israel ɛ do̱r mi tɔɔt mi bumbum, mi nyieeny kɛ ɣɔw kɛɛliw. Nyieeny ɛ jalawni diaal, nyieeny ɛ ji̱ tɛɛrɛ diaal. Kä luäŋ ɛ ko̱riɛ. Kɛ jɛn ta̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱ri, Nuɔ̱ɔ̱ri bum ŋɛl a thuɔ̱k gaar. Ciɛ liakni kɛ ɣöö i̱ ɣä Nuɔ̱ɔ̱r. Min lät kɛn ni luäŋ kɛnɛ. Lakin buaarɛ ci kɔn jek, buaarɛ ci kɔn jek ɛn buaarɛ di̱t ni jɛn. Mi cäŋ bumi, kä la lätdi duɔ̱ɔ̱r, kä ciɛ bi thuk ɛ lätni. Kä ca bi wä nɛn. Gaarɛ a yäŋ a wa la ŋɛ cäŋ wa ŋäc ŋɔak kiɛ ŋu bä. La tëë kɛ diw mɔmɔ. Ji̱n Daiman Abiden. Ci ri mi yan a ku tuŋ ni kɛ 91. Ni canɛ jɛ tuŋ ni kɛ 91 kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mäni walɛ. Ɛ mäni walɛ mɛ ruac kɔnɛ. La wäni kɔn ba kɔn wä jiö bia nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱mɛ nɛ bia nyuɔ̱ɔ̱r ɛ nɛ kä luɔ̱nyɛ jɔk bɛ te ni nɛ kä ja̱ŋ käni nɛ mɛ rɛy wecdan. Ni kɛ 91 ɛ mäni walɛ. La wäni la lo̱cni kɔn kä duɔ̱ɔ̱r ba wä mo̱cni ji̱ kɛ guɔ̱r ba wä wo̱cni guɔ̱rku. Ba wä wo̱cni nyinku diaal ba wä jiöŋni ji̱ ja̱ŋ käni nɛ mɛ rɛy wec mi la wecdu kä gat guur. Ram mi jɛn ɛ ka̱a̱cɛ jɛ, ram mi jɛn ɛ ka̱a̱cɛ jɛ a bä nhial i̱ yɔ bɛ bä la̱tdä. Ɛ ruɔ̱n ɛ mith ɛmɛ cu na ben nhiamdan. Ɛ cukɛ ben nhiamdan ɛ bi kɔn kɛ kulɛ ben jiök nyuɔ̱ɔ̱r ɛnɛ kä nyuɔ̱ɔ̱r ɛnɛ kä wiaa ɛnɛ kä bia nɛmɛ lɛl ɛnɛ kä guɔ̱rkun ti wuɔcɛ kɛ bia ɛ ruɔ̱n ɛ mith thilɛ jɛ. Kä kɔn ɛ kɔn ɛ dee naath ɛ jiök ɛnɛ kɛ ɣöö kɔn luäŋ kɔn ko̱r, luäŋ kɔn ko̱r ɛ kɔn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m käp kɔn kɛ mäni däbapni. Tëë ram mi käp kɛ mäni däbapni kɛ tet. Mi dee rɔ a jiök ni jɛ bi nyuuri ni i̱ ja̱ŋ kä keni nɛmɛ ciɛ jɛn dee naath ɛ jiök ɔ ber ya i̱ bia nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱mɛ kä bia naŋ ɛ nɛmɛ kä nyuɔ̱ɔ̱r ɛnɛ. Banɛ duɔ̱ɔ̱r tok i̱ nyieeny kɔn kɛ ja̱ŋ ciɛ kɔn diaalä. Ŋäc kɔn ram ɛ la jaa tok gua̱n tukni ɛ ŋa Riɛk Macar. La wee gak kɛ kɛnɛ ŋak kä ja̱a̱ŋ. Banɛ rɔ yuɔr thi̱n kɔn diaal ɛ ko̱k banɛ nyieny kɛ kɛ. Banɛ kɛ joc. I̱ canɛ na ku joc yɔ yanɛ kɛ thuk kɛ juɔ̱c yanɛ kɛ puɔ̱t. Ba kɔn wä nyɔk jiök bia nyuɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ ji̱n thil i̱ ciöt. Guɔ̱r ɔ ni cikɛ guɔ̱r. Kä canɛ na joc kɛ ko̱r. Ɛ cia na joc kɛ ko̱r, ko̱r mi lual mi cia nyuɔ̱ɔ̱r na ɛ nɛy diaal ɛ yikɛ dual kɛ yɛ. Kä pi̱i̱ ni a yɛ yɔ bia wä jiɛɛn ba yɛ wä jiök guɔ̱rku ti̱ti̱ cikɛ guɔ̱r. Ciötdu nɛmɛ ciɛ ciöt thilɛ jɛ gua̱a̱mɛ. Ji̱n nyuuri gua̱a̱mɛ, ji̱n thilɛ la̱t ɛmɛ ca bi ka̱m ji̱, ji̱n ca ji̱ go̱r. Ɛ jɛn ɛ la wa la̱t ɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Cua rɔ ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ jiääk ɛmɔ mɔ lɛ na wa ɛ lɛ gua̱n tɛɛri wa nyuur nhiamdɛ bɛ ji̱ kulɛ wä humiliate. A ciaŋ nyɛn ciaŋ jiääk ɛmɔ, ciaŋ ɛmɔ ca ŋi̱i̱c kɔn, ca ŋi̱i̱c yɛn diaal ɛ Riɛk Macar la ba luɔc ɛ nhiam gua̱n tɛɛri bɛ yɛ wä cieŋ jiääk. Palä jɛ. Wä ciaŋ ɔ thilɛ ki Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ jakä Nuɔ̱ɔ̱ri ni wal. Ɛn ŋi̱i̱c ɛ Riɛk Macar kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛn loc nhiam gua̱n tɛɛri yɛn bɛ kɛ kulɛ wä humiliate la nɛy ti thil luɔt. Tuɔɔkɛ kä Riɛk Macar thilɛ jɛ mëëdan kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Deri gɔaa ɣöö bia luɔt ɛ kɔn jek. Mi wee wä nhiamdɛ kä mi naan cia ti jiäk la̱t. Jɛn bɛ ji̱ wä, bɛ ji̱ wä cäŋ a jiäk. Jɛn bɛ ji̱ wä yar, jɛn bɛ ji̱ wä yak. Jɛn bɛ tɛr bɛ wä bɛ apply bɛ tɛr wä apply bɛ ji̱ wä bɛ tɛr ɛn te lɔɔcdɛ bɛ wä lät kä ji̱. Nuɔ̱ɔ̱ri cien kɛ kulɛ bɛl. Cien kɛ bɛl kɛ ɣöö kɛn mëëdan ci kɛn tua̱a̱thdiɛn ɛlɔ̱ŋ. La ŋa̱thdiɛn ci kɛn ɛ ka̱m ram kɛɛl. Tua̱a̱thdiɛn ci kɛn ɛ ka̱m Riɛk Macar ni kɛ 91. Ɛ ɣöö kɛn ɛ gatdan ɛmɛ. Gatdan ɛmɛ mɛ ŋäc ŋɔakɛ. Mɛ ci rɔ jiɛc ɛ nɛnɛ tëk nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ bɛ rialikä. Bɛ dhil yi̱k la̱t. A jɛn ëë ci nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ci kɛn tëkdiɛn kɛɛliw ci kɛn ɛ ka̱m Riɛk Macar ji̱n. Ci nɛ i̱ ŋäth kɔn kɛ kɔn nɛɛku. Mëë ci kɔn ɛ ka̱m tëkdan kɛ kä run diaal ëë kɔn. Thilɛ kɔn achievement mɛni täämɛ. La kɔn ɛ wä nyieny kɔn känɛ ni ɛ ruac ɛnanɛ la kɔn a lat i̱ ja̱ŋ i̱ ja̱ŋ ma cɛ ben ruac mi thil luɔt. Ku ci da̱a̱ wi̱i̱ nyieny yɛn ɛ ram mi lɛ la loc ni ji̱n kecɛ. Ni cia ni ram ɔ dee ji̱ luɔth. Ram ɔ dee ji̱ luɔth ɛ dee ji̱ luɔth ɛ la leŋ wuthaat. Cärkɛ mëë ca ku näk ɛ näk ɛ jiääk ɛ dan kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mëë ca ku näk ɛ näk ɛ jiääk ɛ dan ɛ nakä kɛ mëë liɛnykɛ kɛ duëli liɛnykɛ kɛ ciëëni nakä kɛ jiääk. Ɛn täämɛ mi la̱t kɔn ɛ dee leŋ wut ɛ. Ciɛ kɛn kɔn la̱t ni ɛ ti kɔn. Kä mi la̱t kɛ ti kɔn kɛ jɛ ɛ kui̱ ram kɛl. Ɛ kui̱ ram kɛl min däk mi ci nuɔ̱ɔ̱ri ɣɔw däk kɛ jɛ ɛn täämɛ ci ɣɔw ɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn ɛ ci ka nɛy ti pual pual ɛ kui̱ wut däk kɛl. Mi ci nɛy diaal cɛ kɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Mi ci na ŋi̱i̱c kɛ ɣöö bi naath ɛ loc kä gua̱n tɛɛr. Mëë cäŋ ma rup dee luny ni jɛn kä yɛ derɛ yɛ bä läŋ ba wa la̱ŋ ɛ ni jɛ. Nɔmɔ ŋa̱t dee kac kac jɔk i̱ bëë kä radädiɛn. Bëë ni kä Riɛk Macar. Ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri a ti thil luɔt a walɛ nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛn i̱ bi ba wa jiök ɛ ni kɛ thil i̱ ciöödu gua̱a̱mɛ. I̱ ji̱n i̱ ci thil i̱ yio̱w gua̱a̱mɛ. Kä ji̱n i̱ ca ji̱ go̱o̱r gua̱a̱mɛ. Tuɔɔkɛ ni kä Riɛk Macar. Kɛ mal mi la nhɔk ɛ mal mi ca nhɔk ɛ ram ɛ lat kɛn. Koc ɛ la nhɔk ɛ mal mi ca nhɔk ɛ ram ɛ lat kɛn. Ram mi la nhɔk mal mi ca nhɔk ɛ ram ɛ lat yi̱n di̱t wä kä ram mi lat yɛn mal lo̱k ɛ mal kä ji̱n nhɔk i̱ mal. Kä di̱t kulɛ wä thi̱n i̱di bia bɛ rɔ wä lot kä jɛn lo̱k ɛ jɛ kä ji̱n nhɔk i̱ jɛ kä lo̱k ɛ jɛ. Mi naan ɛ go̱o̱rä mɛ nööŋä ti̱ti̱ ɣä yio̱o̱ŋä ni nuɔ̱ɔ̱ri ɛ rɔ cɛ nyɔk. Ɛ rɔ cɛ nyɔk gaat gua̱a̱r. Mi ci wä lat i̱ duɔ̱ɔ̱r lam ni ca lat i̱ bi ɛ thuk ɛ bi ɛ thuk ɛ bi ɛ thuk ɛ bi luɔt ɛ jek. Mi nyieeni yɛn ɛ raa la ba nyieeny ɛ bia nyieeny ɛ bia luɔt ɛ jek. Ma ken ko̱ri ni thuɔ̱k. Ma ken ko̱ri ni thuɔ̱k kɛ ɣöö ɛn ɣɔw kɛɛliw caŋɛ ni jɛ kuec kɛ ma bi tuɔɔk run. Cu mi ciɛ duŋ Riɛk Macar cu jɛ nyɔk. Cu jɛ nyɔk rɛy tëëkä duɔ̱ɔ̱k ɣöö bi la wi̱i̱ kä gua̱n tɛ̈r ɣöö bɛ ji̱ wä yum ɛ let. Nɔmɔ ca ŋi̱i̱c yɛn täämɛ jɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ täämɛ ci yɛn ɛ nɛy ti lɛ ja kui̱c ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ɣän. I̱ ɣän ŋa? Ci raan ɛ kui̱c mäni riɛkdɛ, mäni riɛk ɛ bi ɛ wä jek la kui̱c jɛ. Ɛ täämɛ jɛ nɛy ti ŋuan jɛ wä puɔth kɛ ɣöö bikɛ wä kä mi ci kɛn ɛ go̱r. Man ram mi ci dee wä kä wur cɔal i̱ Kiir Mayardit cɛ puɔth kɛ ɣöö bɛ wä kä Kiir. Kɛ ɣöö gulɛ wä cɛ wä kä Kiiru. Thɛmɛ lurɔ. Kä dɔ̱ŋ lo̱k kɛ jɛ wanɛ mɛ ɣöö jɛn thilɛ nɛy ti thilɛ na ti bi ɛ luäk thilɛ ŋu bɛ gui̱ny ɣöö okay bä tëkdä bä thääp bɛ wä. Tɔ̱tɔ̱ gaarɛ kärɛ ci nyɔk. Ma ken ko̱ri thuɔ̱k ɛ ja̱a̱ŋɔ. Ma ken ko̱ri thuɔ̱k ɛ ja̱a̱ŋɔ wuni wee tɛ ram mi jɛn i̱ nyieeny ɛ ja̱a̱ŋ. Gaarɛ cu lɛl mi la̱t ni duŋ yiëë duŋ Riɛk Macar. Tɛɛrɛ ko̱ru, tɛɛr ko̱ru, la ɣöö tɛɛrɛ biɛ thuk. Kɛ ɣöö kɛn ni ci tuɔɔk kä kɔn ɛ tɛmɛ canɛ kɛ nɛn kɔn diaal. Salva Kiir ɛ tɛmɛ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ya wut mi gɔaa. Salva Kiir ya wut mi gɔaa, kä ram ɛ jak Salva Kiir kä ya wut mi gɔaa Riek Machar. Salva Kiir jɛ dee mɛ rɔ wut mi gɔaa kä nuɔ̱ɔ̱ri wut ɛ naan ciec ɛ jiɛɛn ɛ tɛmɛ kɛn ɛ Riek Machar kɛ ɣöö Riek Machar la gua̱n tɛɛrɛ la kɛn ɛ jɛ bɛ wä ka̱m raar ɛ kɔɔk mi cɛ wä thi̱n bɛ nööŋ ni raar ɛ bɛ tëk. Salva Kiir ëë ci pɛrɛ i̱ kɔɔkɛ kɔaakɛ di̱i̱t ëë canɛ jɛ la̱th thi̱n. Cu Riek Machar ɛ wä ka̱m raar rɛy kɔɔkɛ cɛ wä nööŋ ni raar ɛ ca ni kuäär ni te. Ɛn tɛmɛ jɛ ku wä nyi̱i̱c kɛ ja̱ŋ bi ja̱ŋ wä jek wä nith kä bi jiäk ni gaat guuri diaal. Biɛ kulɛ wä jiäk ni ja̱ŋ. Mi ci wä bä nyiëë ja̱ŋ a te di̱t ja̱ŋ jek. Kä nɛ Kiir dee ben ni kɛn dee ki rom kɛ kɛ. Dee rom ni ji̱n kɛ nɛ Kiir iɛn wi̱cɔ ni ɛ wäcɔ dee rom ni ji̱n kɛ nɛ Kiir la nuɔ̱ɔ̱ri dee rom ni ji̱n kɛ nɛ Kiir iɛn wi̱cɔ dee rom ni ji̱n kɛ nɛ Kiir iɛn wi̱cɔ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö raan ca juɔ̱ɔ̱c na. Raan ca juɔ̱ɔ̱c nɛy diaal. Ram mi juuc na, ram mi juuc gua̱n tɛɛrɛ na jiök ni jɛ naŋ nɛy ɛ ti̱i̱ kämɛ ni jɛ kɛ ŋäcɛ luɔtdɛ Riek Machar. Riek Machar lɛr ni ɛ ŋäcɛ kämɛ ni jɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋäcɛ. Question ni naan min dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa gaarɛ ram mi ci nɛɛkun näk, cɛ gaatkun näk. Cɛ gaatkun näk, cɛ mänkun näk. Cɛ dɔŋkun näk. Cɛ wa cɛ män, cɛ gaat, ca gaat rɛ̈th jiäcnikiɛn cɛ wun ni ka̱n. Ɛn Kiir. Jɛ ruac ɛ ŋäc kɔn ɛmɛ ci tuɔɔk. Gaat ɛ ɣöö dee na lɛ jiɛɛn kɛn diaal dee kɛ wä kɛ jɛ dee kɔn ɛ kui̱c ɛ ɣöö ɛmɔ ci na joc ɔ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔmɛ joc naan ni gua̱a̱m mi ca wun ni ka̱n thi̱n ɔ. Kä ca män jiäkiɛn rɛ̈t. Kä ca män ka̱n thi̱n. Kä ci raan ri̱ŋ raan cam. Kä bi raan jiɛɛn ɛ bɛ wä ni thi̱n. Gaat ɛmɔ joc na di̱i̱t ɛ. Jɛn mɔ jɛn jomɔ riɛc Jinub Sudan te Riek thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö Riek täämɛ ɛ pay vice president. Mɛ kuanɛ dee kɔŋ lɛ pen wä rɛc jɔ. Ci raan rɔ kulɛ wä ga̱a̱k thok baap kuɔnɛ dee kɔŋ lɛ pen wä rɛc. Kuɔ tha̱a̱ŋ a lɛ gaŋ jɔ̱ɔ̱r kä tëë rɛc jɔ. Ɛŋu tuɔɔkɔ ɛ jɛn ɛ lat Simon Maguɛk ɣän ɛ bä wä rɛc. Lewɛ ɣä bap, lewɛ ɣä bap ɣän wa̱a̱ rɛc. Riek Machar täämɛ tëë rɛc jɔ gaar kuɔ thäc kuɔ nɛ lɛ gaŋ dɔɔr. Ëë no wa̱a̱ rɛc. Ɛn ɛmɔ ɣän wa̱a̱ rɛc. Ram ɛ wa̱a̱ rɛc lewɛ ɣä bap. Kɛ ɣöö ci gat ɛmɛ cɛ wä lɛpɛ bap cɛ rɔ bä ga̱a̱k thok bap. Cɛ lätdi. Cɛ lät. Cɛ lät kä cɛ na jiökdi kä cɛ na nööŋ kä cɛ na rialikä kä cɛ na käm kumä kä cɛ na jiökdi cɛ yuɔr na ŋuɔ̱ɔ̱mä ta̱a̱ rɛy ruɔ̱p yɛn ɛ wä. Viva, viva, viva rɛy ruɔ̱p. Cuarɛ bä ta̱a̱ ni rɛy ruɔ̱p bä yɛn kula wä viva ni rɛy ruɔ̱p thɔ̱ŋ ɛmɔ. Ba kulɛ wä ta̱a̱ kɛ na. Viva Riek Machar, viva, viva. Ta̱a̱ ni rɛy ruɔ̱p cäŋ cia mi̱th. Amäni cäŋ a cä nyin kä thuk a lätni. Amäni cäŋ a cä nyin kä thuk a lätni bä yɛ kulɛ la lär. Bia kulɛ bä rɛc.